Eesti lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika, elagu rahva lõõts. Tere tulemast tagasi Lõõtsa pealinna Põlvasse, head televaatajad, hea publik saalis. Rahva Lõõtsa võistumängimise otsustavad hetked on kätte jõudnud. Hääletus on nüüdseks lõppenud ning seni, kuni me selgitame välja hääletustulemusi, pakume teile veel mõnusat lõõtspilimuusikat. Kõigepealt, nagu te näete, on minu selja taha üles rivistatud uhke Eesti lõõtspillide koondorkester. Daamid ja härrad, Heino Tartese ja Mare Põllu juhendamisel. Lõõtspilli! Aitäh suurele lõõtspillide koondorkestrile! Siukest vägevat lõõtspillide massi näeb ainult Lõõtsa pealinnas Põlvas. Krutime aga põnevust üles. Ma palun lavale Lõõtsa pealinna linnapea, härra Georg Pelisaare, et veel kord tänada meie tänaseid peakangelasi kõiki meie kuute finalisti ja palun teid ka püsti tõusta, et te paremini siin rambivalguses oleks. Head lõõtspillimuusika sõbrad siin saalis ja kogu Eestimaal. Mul on rõõm tervitada teid siin Lõõtsa pealinnas Põlvas. Aga võib ju tekkida küsimus, Lõõtsa pealinn ja miks just Põlva? Vastus peitub tegelikult 19. sajandi viimases kümnendikus. Just siis oli ühes Põlva kihelkonna Loosu küla talus üks väga ettevõtlik taluperemehe poeg nimega August Teppo, kes mitte ainult ei
leppinud sellega, et mängida võõrast pilli, vaid otsustas ise omanäolise pilli valmis teha. Ja sealt maalt me tunnemegi tänapäevast Eesti lõõtspilli. Läksid ajad ja läksid aastad. Lõõtspill oli Eestimaal väga populaarne. Siin Lõuna-Eestis eriti. Ei läinud ilmselt ühtegi pidu mööda ilma lõõtspilli muusikata. Aga 20. sajandi teises pooles tuli aga aeg, kus lõõtspilli muusika mängijaid jäi väheks. Ja lõõtspilli valmistati väga harva. Aga 21. sajandi algus tõi rõõmu meie maile, kui Põlva maakonnamees Heino Tartes võttis eest vedada ja tegi ise endale ühe Eesti lõõtsa valmistamise üksipulgi selgeks ja vastupidi mitmetele varasematele lõõtspilli meistritele otsustas oma teadmisi ka teistega jagada. Sealt maalt me võime öelda, et Põlvamaal sai Eesti lõõtspill uue elu ja veel rohkem tuli abi sellest, et lõõtspilli mängu hakati ka õpetama ja mitte ainult, et kesk- ja vanemaealised nostalgias seda oleks soovinud, vaid nagu me täna võime siin näha, väga paljud noored on ka lõõtspilli taas avastanud. Ja kui 5 aastat tagasi sündis idee käivitada lõõtspilli pidu harmoonika, siis see idee läks väga viljakasse pinnasesse. Ja täna võime öelda, et 5 vägagi menukat lõõtspilli festivali on Põlva Intsikurmus toimunud ja sellel suvel tuleb juba 6. pidu. Aga tõepoolest, lõõtspill elab tänu mängijatele ja tänu teile, kes te seda muusikat armastate. Mul on väga hea meel, et parimad ja julgemad võtsid osa Tallinna Televisiooni ja Põlva valla välja kuulutatud rahvalõõtsa konkursist, kus just nimelt kuulajad üle Eesti on saanud valida oma lemmikud. Ja 6 saate parimad on meile juba teada ja nendele me tahaks täna anda eri auhinna kõikidele neile, kes on oma saadetes tulnud parimateks. Ja Põlva valla poolt üks väga ilus meene. Teadmiseks ka teile, et kõik rahvalõõtsa konkurssi finalistid said auhinnaks kunstnik Keiu Kullese valmistatud hõbedast kannaga raha. Nüüd on käes aga pingeline hetk. Minu kätte jõudiski see ümbrik, kus sees peaks olema tulemused. Ai, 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 seda hetke ma nüüd naudin. Mõtlesime, et lahendame selle asja niimoodi. Kõigepealt kuulutame välja rahvalõõtsa konkursil 3. koha saavutanud mängija. Daamid ja härrad, 3. koht kuulub Ülle Koolile! Palju õnne ja kõlagu sinu mäng meile veel kord. Ülle toob kiiresti oma pilli ja me saame tema mõnusat mängu veel kord nautida. Palun, Ülle Kool! Mm-hmm.
Ülle Kool, ma palun kolmanda koha võitjat õnnitlema ka Põlva vallavanema härra Georg Pelisaare. Ülle, ma pean ütlema, et sinu lõõts on kõige passisema häälega lõõts. Ja sinu lõõtsatõmme oli täna siin kõige laiali ulatuvam. Juhu siis sellepärast sind ka nõnda hinnati. Suur aitäh! Kolmanda koha või... Täna me vaatame, kuulamas ja ikka mõnusate lõõtspilli kohtumise. Elagu Eesti lõõtspill! Elagu Eesti rahva muusika! Elagu rahva lõõts!